ขออนุญาตเริ่มก่อนเลยได้เลยหรือเปล่าครับรอพอดีขาดเพื่อนอีก2 คนถ้าพร้อมแล้วก็พูดได้เลยนะคะหรือว่ารออาจารย์พิระเมศด้วยก็ได้ค่ะโอเคอาจารย์มาแล้วงั้นผมขออนุญาตเริ่มก่อนเลยนะครับ so good afternoon everybody. Today I'm going to present an interesting case. Today's case is a Thai 53 years old male presenting with fever for 10 days. Um, the present illness is 10 days before visiting the hospital. He was complaining of fever with other non-specific symptoms, including chills, myalgia, and increasing fatigue and anorexia. And one day before visiting the hospital, he complained a new onset of generalized abdominal pain with nausea, but without any vomiting, diarrhea, or constipations. He still have high grade fever with chill and still have anorexia, so he wasn't able to eat or drink. For the past history, he has an underlying disease of type 2 diabetes mellitus, but without any follow-up for 8 years. So he wasn't taking any medications for diabetes at all for 8 years. Other past illness include he had a history of leptospirosis infection for 5 years, and he doesn't have it. He's not currently taking any medications, including herbal medicine usage or any other over-the-counter medications. He denied any food or drug allergies. Social history. His birthplace was at the northeastern part of Thailand at Khon Kaen, and he is currently living in Sriracha. And his occupation is construction worker and previously a farmer. Uh, he drinks alcohol every day. Drink 2 to 3 bottles of beer per day for 30 years. But his last drink was last week because he wasn't able to drink or eat anything due to his fever. He denied smoking, denied any recreational drugs, and his hobby is fishing. He fish in river or ponds like 2 or 3 times per week. For the physical examinations, he had a fever. At the OPD, he had a fever of 39.6, and his heart rate was 130. His blood pressure was 92/54, and his respiratory rate was 24, and his oxygen saturation was 100. Um, so GA was good consciousness, but he looked pretty fatigued, and HENT, there was no pale conjunctiva and no icteric sclera, no injected pharynx or injected conjunctiva as well. CVS, normal S1, S2, no murmur, and for lung is clear and equal breath sound. Uh, f- for abdomen, it's soft, no distensions, and he have another positive finding is moderate tenderness at right and left upper quadrant, but no guarding, no rebound tenderness, no hepatomegaly, no splenomegaly, and no CVA tenderness. Murphy sign was negative. And CNS was E3, V5, M6, and he was oriented to place time in person, but he looked pretty lethargic. Extremities, there was no edema, no skin lesions, but there was like tenderness throughout all his 4 limbs. Like when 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 I palpate his like leg, his arm, he said it was painful. Can I ask any resident when you see this physical examination and vital sign, what do you concern about? In his vital sign, I see that he has high grade fever and his heart rate is also high and BP is 90 to 54
So I think he has some degree of shock. Do you Maybe know some in septic shock. do you know quick SOFA score, Q SOFA score? What Q SOFA score is include in this patient? Q SOFA, do you know what Q SOFA include? Heart rate. Q SOFA include three things. What can any resident answer? The first one is Q so far consists of respiratory rate more than 22. this is and patient 24, right? yes. And And another one is systolic blood pressure lower than 100. And alteration of conscious. This patient vocal. have all three criteria, right? Yes. So we should suspect from his history and from our assessment that he may have some degree of sepsis, right? So you can go on. So what are the problem lists in this patient? Maybe we should send this patient to Yeah. emergency room if one can detect that he or she suspect sepsis. So anyone can address this question on problem list. A 53 years old Thai male with acute febrile illness and left upper quadrant and left upper quadrant tenderness with anorexia and myalgia and his underlying disease are type 2 diabetes and chronic alcohol drinking. That's right. Yes. So that includes all the problem list. The problem list is 53 years old male, with acute febrile illness and with right upper and left upper tenderness with anorexia and myalgia, and with also sepsis as well. Okay. And there is type 2 diabetes and chronic alcohol drinking. So in this case, like if you want to approach the acute febrile illness or acute undifferentiated fever, in this case, the patient don't really have any primary focus of infections, and there are like multi-system involvement. So it could be like systemic infections, or it could be like systemic febrile illness. So I look up for in the epidemiology in Thailand. Like one of the most common causes of systemic infection in Thailand is leptospirosis and dengue fever, scrub typhus, murine typhus, and common causes of like multifocal or disseminated infections or like meliodosis and staphylococcal disseminations. So this is like how we approach like acute febrile illness. So fever like less than 2 weeks. Well, in this patient, there is like sepsis, so appropriate resuscitation should be and empirical treatment should be given. And after that, we should perform like complete history and physical examinations to find a primary focus on infections, like what this patient have, like, unspecific symptoms like myalgia and anorexia and unspecified abdominal pain. So we conclude that this patient have like acute undifferentiated fever. So if like the patient have like acute undifferentiated fever in Thailand, like we should look out for those diseases that I mentioned before, like according to the epidemiology in Thailand, like dengue fever, like scrub typhus, or even malaria as well. So from here, if there is no like specific finding, we should work up for those infections and give empirical treatment as well. And if it's severe case, hemoculture should be given, and empirical treatment like ceftriaxone or doxycycline should be given as well. So from this approach, what are some differential diagnoses that you can think of?
due to patient history about history of leptospirosis about 5 years prior to this visit. I think that's and the clinical about moderate tenderness as right upper quadrant. I think I'm the leptospirosis is the one of the differential diagnosis. And I think for another differential diagnosis, maybe meliodosis, because the host is have a diabetes mellitus and also have a previous of farmer history, and also he is present with fever and also upper quadrant abdominal pain. Okay. Sorry, what is the onset of the acute febrile illness? How many days? 10 days. For 10 days. Maybe acute to a subacute. Subacute. Liver upset or Clinical right upper quadrant pain with fever. I think cannot rule out maybe other surgical conditions such as maybe about hepatobiliary disease or liver abscess, something like that. So according to the differential diagnosis, you have differential the systemic infection like leptospirosis and meliodosis. What about the local infection apart from liver abscess? What can be present with acute febrile illness for 10 days with right upper colon and also As well, yes. both. I think chronic cholecystitis also can be concerned, and also the small liver abscess. If you think a local infection in the right upper colon, the liver abscess and also the cholecystitis should be the differential diagnosis, but do not explain the left upper quadrant. What about meliodosis? Do meliodosis explain all of these clinical features? Do meliodosis explain about the left upper quadrant tenderness? Yes, because spleen. Meliodosis can cause a micro abscess and abscess at many organs, which is the common site of the abscess that can be found in melioidosis. Where else can be found? The patient is Thai male. So what is the another common site of อะไรนะ มีคนตอบเทสติสยังไม่ใช่มี prostate คือก็พูดไทยก็ได้คือ melioidosis can be present like acute undifferentiated fever and also maybe local like maybe cause pneumonia or sepsis or any other micro abscess at spleen or common as prostate as well. Okay. So the differential diagnosis includes like leptospirosis, because he have high fever, abdominal pain, and other constitutional symptoms, and he had a history of like fishing in ponds and rivers. But the cons like there's like no conjunctivitis, no jaundice. And another one is meliodosis because you have like high fever, abdominal pain, which also includes the left upper quadrant pain, which could indicate like splenic abscess and other constitutional symptoms. And he is like an immune compromised host as well. He has poor control diabetes, and he is like a chronic alcohol drinker and a history of going like fishing into ponds. But cons like he denied recent traveling to like northeastern part of Thailand. And others like dengue fever, because he had high fever, abdominal pain, nausea, but he had fever for more than 7 days already, and no evidence of bleeding. And there's other differential like acute cholecystitis, the liver abscess as well. If you want to add dengue fever on the differential diagnosis list, maybe like a typical presentation of
dengue fever or dengue with complication. So, what further investigation do you want to do? Investigate the blood for complete blood count, liver function test, and also screening, อะไรอีกดี He have a poor appetite, so check the electrolyte and static workup, check for hemoculture and urine analysis and urine culture and check X-ray. ได้ไหม And kidney function. And also kidney Yeah. function. Anymore? And well, about the ketoacidosis, like a DKA, yeah, maybe this patient because of some fever and they got some like an alternative of consciousness. We have to concern about his the diabetes ketoacidosis also. So we can send the investigation more like a fasting glucose and ketone inverse. Okay. The diagnosis is the differential diagnosis that you have made the list. We're gonna send like a serology about IgM for myelitis and IgM for leptospirosis, and NS1 antigen and IgM, IgG, and anti-HIV. So yeah, No, but only specific because now we are different diagnosis, so maybe we are gonna send IgM for leptospirosis and IgM for myelitis. you mentioned about HIV. Does anybody in this meeting agree with your friend about HIV? Should in because in like subacute to prolonged fever, I think it's appropriate to evaluate the immune status like HIV infection. Can be presented with the like AFI alone without any specific symptom. Okay. So the investigation result. The first one is the CBC. His the white blood cell was like 10,500, and neutrophil was predominated, and his hemoglobin was 10.9, and MCV was 65.1, and he had like target cell, and his liver functions. The positive findings are increase in AST 104, ALT 72, and ALP is like very high. It's 939. And his direct bilirubin is slightly elevated, but his total bilirubin was normal. Would anyone interpret the abnormal lab in this patient before we move on to the other lab? I think it's leukocytosis with neutrophil predominate, which are preferred to caused by infections or inflammation, and also have anemia as a microcytic
microcytic anemia with few target cell and microcyte. Maybe check for the iron deficiencies and also the hemoglobin E trait. E trait, yes. And also for liver have a direct bilirubin hyperbilirubinemia. Maybe it's obs- um obstructive ใช่ปะ obstructive cause and also have a hepatitis with a increase of ALP อืมค่ะ So the liver function test show the cholestasis pattern and also the my liver injury. Other lab, the electrolyte, he has like hyponatremia, and his sodium was 123, his fluoride was 89, but his potassium was normal. There was an increase in blood urine nitrogens to 31. His creatinine was normal, it was like 0.62, and his GFR was normal. The venous blood gas was taken as well. The positive finding was that lactate at 3.1 is elevated. And the point of contact glucose was 290, but his ketone in blood was 1.1, and amylase was pretty low. It was slightly elevated. Sorry, it was 71. and as for serology, well, the Bohorderia pseudomallei antibody was positive, but the leptospira IgM was negative, but his IgG was positive because he had like history of leptospirosis before. And then GS1 was negative, and antigen was negative. Then IgM was negative, and IgG was weakly positive, and anti-HIV was negative. The hemoculture was taken as well, and the Bohorderium pseudomallei was shown at like 15.5 hours and 19.1 hours. At first, they reported like gram-negative bacilli and like safety pin appearance. And sputum culture was positive as well for Did the Bohorderium. patient has any respiratory symptoms or any abnormal in the X-ray? There was an abnormal chest X-ray. Like, But the patient didn't like no, report any cough or no respiratory symptoms, but his X-ray was like yeah, that as we have discussed before, patient can be present with septicemia or maybe abnormal lung infiltration because it's common for the melioidosis in the acute to subacute phase to have many abscess in multiple organs. And are there any ultrasound, ultrasonography of upper abdomen as well? they did this emergency CT upper. CT. So at the ER, they did this, did CT upper abdomen, and there was like many hypoenhancing nodules in the liver and spleen. So they said it could be abscess or malignancy. That's only CT upper abdomen, not the whole abdomen. At first, they did only upper abdomen, but when they admit the whole thing, yeah. Why should we send CT? Why did I ask about the CT upper or CT whole? What is the difference between these two imaging? What do I looking for the CT whole app? Before you show the report of the CT whole app. อ่าคือมันต้องดูว่ามีแอปเสตตรงไหนบ้างเพราะเวลามัน duration treatment มันนานหลายเดือนอะแล้วยิ่งถ้าเป็นแค่ septicemia ก็ประมาณหนึ่งถ้ามีแอปเสตด้วยเราก็กลัวว่าแอปเสตมันจะไม่หมดแล้วเราอาจจะไม่ได้ follow up อาจจะไม่มีก็ได้ไม่ได้ดูเคสมา so this is like the upper abdomen, and you can see like some dark spot, and then his spleen with some hypodense lesion as well. And and later on, they did the CT chest with whole abdomen, the contrast, and they're like, this is like the next day. So, but I think it gives a better picture. So there are multiple nodules in both lungs, and they suspect like it could be lung abscess of melioidosis. It could be like abscess, and
and including microabscess in liver as well, and multiple multilocular splenic abscess. And they said there are many hypoenhancement of prostate gland and could be like prostatitis as well, prostatitis as well. Okay. So here's like some pictures of CT, and you could see like some liver, some lung abscess as well here, and splenic abscess from the whole CT whole abdomen, and some micro abscess of the liver as well. And the diagnosis in this case was meliodosis with hepatic abscess, splenic abscess, lung abscess with sepsis, and other hypovolemic hyponatremia, diabetes mellitus, and chronic alcohol drinking. So the initial management, when I saw the patient, I just consult ER because like the vital sign wasn't really stable. Like uh at triage, the blood pressure was 84 and 40 something, but then they repeated to 100 and they sent to the OP. But then when I repeated it was like 94 something like that. Yes. Yes. So at ER, so I consult ER and just transfer the patient to ER and did some septic workup before. And the patient at ER firstly he received like ceftriaxone, and then later on when they consult the internal medicine, they changed to meropenem, and a total of normal of fluid was given. It was 2,500, and then they did some C-line access and give norepinephrine. What would you think about the antibiotic at that time? Is it appropriate to give ceftriaxone or meropenem? Any comments? I think if you think about meliodosis in the differential diagnosis, I think like ceftazidime or meropenem would be more appropriate. If we didn't think about the drug resistant, maybe the meropenem is too broad for this case. But for the most appropriate, maybe ceftazidime, as you have mentioned. And When many, it come the patient was with septic shock, right? Because he didn't respond to the IV fluid. yes. So like epinephrine was given, and at the internal medicine ward, so the patient received meropenem, 1 gram every 8 hours for 3 days, and then they switched to ceftazidime. So it's based on the hemoculture result. They give ceftazidime for 25 days, then after, before discharge, they change it to Bactrim. And for diabetic mellitus, the HbA1c was like 15. So he was given like insulin at the ward, and before discharge was given dose like metformin, pioglitazone, and Mixtard. And here's some knowledge about meliodosis. So meliodosis is caused by a bacteria called Burkholderia pseudomallei, which is gram-negative bacilli with bipolar staining. Some would say it looks like a safety pin appearance. It's usually found in soil and ponds, and it's common in the northeastern part of Thailand. And the route of transmissions include like percutaneous inoculations, like if you have any wound, it could enter via the wound or abrasions, by inhalations, ingestions as well, and other ways of transmission like sexual transmissions, and even breastfeeding if the mother have like mastitis. So usually the activity that the patient would do would be like walking barefoot, or farming in the northeastern part, or even fishing, like in this case, or drinking contaminated waters, or even breathing contaminated soil. And some risk factors include like diabetic mellitus, and thalassemia, any other chronic diseases like chronic lung diseases, chronic kidney diseases, and even heavy alcohol use and occupations that involve agriculture.
So in our patient, he has like diabetes and even heavy alcohol use, and he fish every week as well. Incubations of meliodosis could range from like 2 days to several years, but mostly like several weeks. And signs and symptoms, they said meliodosis is like a good imitator. It could imitate other diseases, but the general symptoms include like high fever, headache, muscle pain, acute pneumonia, even urinary tract infections, and septic arthritis, and multiple abscess like in liver, in spleen, in skin, in lymph node as well. And for workup, could be you could do gram stain. You could use the gram-negative bacilli with bipolar staining or safety pin appearance. And well, most reference will still say that culture is still the gold standard in diagnosis, and but you can perform like ELISA for the antibody as well. So management, the antibiotics of choice are like ceftazidime or meropenem for at least 14 days, and until like fever subside like for 2 or 3 days. And after that, after giving IV, before discharge, like they usually change from IV to oral thiamethoprene and sulfamethoxazole, and given for like 3 to 6 months. And these are like some preventions recommended by the CDC, like avoid contact with soil, muddy water, or protect open wounds or cuts and burns. Put some bandage, like especially waterproof bandage as well. And for people with diabetes, they have to be careful, especially with their foot. They have to have proper foot care and preventions, especially during like flooding. And wear protective footwear and gloves during doing like farm works or agricultural works. And wear waterproof boots during like a flooding or rainy season. And avoid drinking untreated water, so unclean water, and eat cooked food. So here are some like reference that I use for in this case. And that's it for my presentation. Please go back to the investigation. Yeah, and the previous slide, because the incubation period, like you can see that is few days to several years. So in patient who lives in the endemic area, like in Southeast Asia or in eastern part of Thailand or any other parts, that can be the patient can expose to the Burkholderia pseudovirus before. So the antigen, antibody alone cannot diagnose patient without clinical symptoms. So the patient should have symptom like clinical like sepsis or local infection like organ abscess or pneumonia, and also the risk factor. So risk factor and the clinical presentation, and also the antibody. In some patient, we should like send like serum to see the fold rising. For this patient, there is no doubt in the diagnosis because the patient has risk factor, has symptoms, and also the titer is very high. But in the normal population maybe like บางคนคือเจอแบบ1/100 1/8อะไรเงี้ยบางทีต่ำๆ1/100กว่าก็คือเจาะมาแล้วเจอได้ดังนั้นคือเราต้องมี clinical ที่สงสัยก่อนอะไรเงี้ยอย่างคนนี้แบบ septic shock มา clinical ค่อนข้าง severe เลยอะแล้วก็มาแบบ duration ของ fever ก็ดูเข้าได้คือยังไงก็คงต้องอยู่ใน differential นะคะเคสสวยอะ ก็ถือว่าทุกคนก็ดูได้ความรู้ ก็คือถ้าเกิดว่าไข้แบบไม่เกิน1 สัปดาห์อะไรเงี้ยพี่ก็ยังไม่ได้คิดถึงว่าจะส่งแต่ถ้าแบบเช่นมา OPD หลายวิสิตแล้วอะเอ้ยน้องคนแรกไข้ day 1ยังไม่ตรวจอะไรday 3เดงกีคงจะหายไปแล้วถัดมาบางคนก็อาจจะหาเหมือนแบบพวกสครับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรก็อาจจะมีแบบประวัติที่คนไข้มา OPD วิสิตก่อนหน้านี้มันก็จะช่วยบอกเราประมาณนึงแล้วว่าเราควรจะหาเมื่อไหร่นั้นถ้ายังไม่เกินไม่ได้อยู่ในเฟสสับอะคิวอะถ้าน้องไม่ได้ส่งตรวจอะไม่ได้มีใครคอมเมนต์ว่าอยู่แล้วว่าเราส่งหรือไม่ส่งแต่ถ้ามันแบบไข้อะไรแล้วอะแล้วคนไข้ก็ยังมีไข้สูงอยู่มันจะไม่ใช่ไข้แบบต่ำๆแบบมีบ้างไม่มีบ้างมันจะเริ่มมา clinical sepsis แล้วอะค่ะ
แล้วคนนี้ดื่มเหล้าด้วยเบาหวานด้วยมันอาจจะโดนมาสไปแล้วคนไข้ก็อาจจะเขาไม่ได้มาโรงพยาบาลเลยค่ะในช่วงก่อน10 วันเนี้ยไม่ได้ไปคลินิกไม่ได้ไปอะไรเลยใช่ไหมก็เจอได้มันก็เลยเหมือนเป็นเคสแบบคลีนใสๆไม่ได้ทรีตไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรเลยมาถึงก็คือมาถึงก็คือเซปติกช็อกเลยว่างั้นเถอะคือน้องจะนึกถึงแบคทีเรียอื่นๆมันค่อนข้างไม่เข้ากับออนเซ็ตอะถ้าเป็นพวกแกรมโพซิทีฟสเตปอะไรเงี้ยมันก็มาไม่กี่วันอันนี้มันออนเซ็ตมันก็ค่อนข้างนานอันนะคะพื้นที่คือถ้าเราจะทีตเห็นว่าดูเรชั่นคนไข้ต้องได้แอนติไบโอติกนานเป็นแบบเดือนคือมันก็มีเหมือนกันในที่มันรีซอสมันไม่ได้ แต่ปัญหาคืออาจจะไม่เจอเราคนเดียวสมมติมาเจอเราวันนี้แล้วเราบอกจะทีตเมลิออยคือน้องจะนัด follow up เขาไปยาวๆแค่ไหนจะต้องบอกคนอื่นว่ายังไงว่ามันเมลิออยไม่เมลิออยตอนพี่ไปอยู่ราชบุรีกับอยู่การก็จะมีเคสประมาณเนี้ยแล้วคือเราอยู่โรงพยาบาลศูนย์แล้วใช่ป่ะเขาก็จะแบบมีประวัติได้ยามาจากโรงพยาบาลชุมชนแล้วโดยที่ยังไม่ได้ investigation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีโอเวอร์ทรีทเมนต์ไปบ้างในพื้นที่ที่เป็นแหล่งแบบแหล่งที่เจอบ่อยคือทรีทเมนต์ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้วินิจฉัยแต่ถ้าคนไข้หายแล้วสมมติว่าอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วหายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตกลงเขาเป็นเมลิออยไหมถูกไหมใช่มันก็จะคือการที่ไม่ได้ definite diagnosis ข้อยากก็คือ1คนไข้จะได้แอนติไบโอติกโดยที่ไม่ได้จำเป็นแล้วก็ไม่ได้รู้การวินิจฉัยเลยว่าตกลงว่าเป็นหรือไม่เป็นแล้วน้องจะบอกคนไข้ว่าอะไร ไข้จากอะไรอย่างเงี้ยแบบเนาะมันก็จะยากตรงนั้นค่ะนั้นไว้ว่าอยู่ในที่ที่แบบจำกัดหรือว่าทรัพยากรมันไม่ได้ อืมส่วนของเราไม่ได้เป็น endemic แต่ว่าคนไข้เราอะ มาจากอีสานเยอะค่ะแต่ว่าเราก็ให้อย่างของโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยเราก็หาไปเถอะเพราะไม่งั้นก็คิดถึงผลประโยชน์ของคนไข้ว่าเขาจะได้ไม่งั้นก็ต้องแอนติไบโอติกกินฟรีๆไปแบบหลายเดือนมากอะแล้วก็มอนิเตอร์อีกใช่ป่ะพอได้แบ็กทีมเนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์ว่าบางคนมีอนีเมียอีกมันก็โบนมาโรซับเพรสอะต้องดู CBC ดูลิเวอร์ดูเคทินินอีกก็ต้องนัดมา follow เรื่อยๆอีก คนคนนี้คือเขายังอยู่ในช่วงไหนของการหรือว่าอยู่ในช่วงมา follow up imaging ไหมหรือว่าก็หรือว่ายังเพิ่งแอดมิดไปหรืออะไรอย่างนี้ดิชาร์จไปไม่นานอืมค่ะตามกันค่อนข้างยาวจนกว่าแอปเซตต่างๆมันจะหายหมดอย่างเงี้ย ปัญหาอีกอันหนึงที่จะเจอบ่อยคือพอคนไข้เขาซิมตอมดีแล้วเขาจะไม่รู้ว่ายังต้องกินยาฆ่าเชื้ออีกเหรอกินทำไมอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มี partial treat บ้างที่เจอบ่อยก็บางทีแอปเซตยังมีอยู่แต่ยาหยุดกินไปแล้วหรือบางทีย้ายจังหวัดมาบอกมารักษาเมลิออยต่อก็มีอะไรเงี้ยพวกนี้ก็มีเจอบ้างรีเฟอร์จากที่อื่นมาคนไข้ย้ายที่อยู่แล้วเราก็มานั่งจ่ายแอนติไบโอติกให้ครบเนี่ยค่ะถามอะไรไหมเคสเป็นเคสเมลิออยโดซิสที่สวยงามมีทุกอย่างครบ ขอบคุณพี่ขิมมากครับที่ให้ความรู้เป็นอย่างสูงมากๆครับวันนี้มีประโยชน์กับน้องๆแล้วก็ทั้งตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆครับเคสที่สวยมากเนาะแล้วก็ในฐานะแฟนเมดน้องทำดีมากน้องส่ง ER เลยน้องดีเทลได้เซปซิสช็อกที่พี่สอนเรื่องคิวโซฟาตอนสไลด์แรกๆน้องดีเทคให้ได้ครับอืมซึมคนไข้เริ่มซึมแล้วใช่ใช่ซึ่งมันไม่ได้ติดเลยหรือเปล่าหรือว่าเมตาบอลิก PKA คือมันพูดเหมือนสมัยก่อนนี่กี่ช็อกคนไข้ก็ซึมเหมือนกันแบบเดียวกันเลยอืมดีมากอืมใช่ครับ
อืมได้ครับอ๋ออืมได้ครับ อาจารย์แอมมีอะไรจะเสริมไหมครับ น่าจะหลุดไว้ ก็ขอบคุณน้องวินโดว์มากเนาะที่นำเคสนี้มาเสนอเนาะผมพี่คิดว่า Resident ทุกคนได้ความรู้แน่นอนเคสเนี้ยนะมันไม่ได้เจอบ่อยแต่ว่าเจอทีนี่ก็ค่อนข้างซีเวียเลยเจ็บสิบช็อกเลยนะใช่ใช่ครับไม่ได้ใส่ครับใส่ซีไลน์อย่างเดียว น่าจะเข้าผมว่า แต่น้องเจอคนแรกเลยใช่ไหมเคสเนี่ย เจอคนแรกครับเจอแบบเกือบ4 โมงเย็นแล้วผมก็รีบ เรี ส่ ย ง นรู้ ยา ดีมากดีมากมันชอบหลุดเคสมีปัญหาชอบหลุดในเวรเนี่ยแหละระหว่าง ใช่ เวรนะ น้อง Resident มีอะไรจะถามไหมใน The Floor เคยเจอเคสแบบนี้ไหมเพิ่งเจอวันศุกร์น้องแม็กอ๋อเสร็จหรือวะ เหมือนกับเหมือน ER นัดมาฟังผล TB อะครับอาจารย์แล้วแบบว่าคือเหมือนตอนแรกเขามา ER เมื่อ3 วันก่อนแล้วเขามีไข้ไอดูเหนื่อยไข้แบบ39อะไรเงี้ยครับเลยตี ER แบบว่าก็ผมว่าคิดว่ามันควรจะแอดมิดตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า ER ก็คือส่งแบบสปูตุมแล้วก็ส่ง AFB แล้วก็นัดมาฟังผล GP ตอนมาเจอผมคือเหมือนกับว่านำคือคนเนี้ยเขาเป็น DM ลอสไปปีกว่าก็น้ำตาลก็แบบ360 AFB 2 บวก VP 90 แล้วแต่เป็นรถนอนอยู่แบบหน้า100 ปีไกลๆแบบว่าอยู่คนเดียวตรงนั้นผมก็กลัวจะตาย ใช่แล้วเขาก็แล้วผมก็ตรวจตอนแบบ11:40แล้วพยาบาลเขาก็จะมีอยู่แค่คนเดียวไม่ก็แบบตอนนึงก็ปวดหัวนิดนึงเหมือนกันนะครับสุดท้ายคือรีบคอน ER แล้วก็แบบไปเปิดเส้นแต่พี่พาเขาไม่ว่างเพราะเขาดูเคสสูอยู่ก็จะไปเปิดให้เขาแต่ก็ไม่ได้สุดท้ายเขาก็มาช่วยเปิด แล้วก็เข็นไป ER ใช่แต่ยังไม่ได้ตามต่อว่าเป็นอะไรอะครับผม 100 ปีครับ100 ปีใช่ 100 ปีมันแบบบางช่วงที่มีคุณพยาบาลแค่คนเดียวอะครับแล้วแบบว่าแบบพี่นันน่าจะเจอบ่อยแบบว่าช่วงแบบว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับช่วงจะเที่ยงช่วงจะเย็นนะครับรู้สึกว่าคือถ้าเราจะเบลอร์มันก็เหมือนถ้าเราปล่อยสุดท้ายมันก็กลับมาหาเราอยู่ดีอะครับมันก็หนีไม่พ้นก็ต้องทำ แนะนำประมาณนี้ค่ะ ก็ ค อา รั จ บ จะคุยกับคุณพยาบาลไว้เลยว่าเคสไหนที่เราสมมุติว่าเราสั่งออร์เดอร์สมมุติเราเขียนเราส่งให้ผู้ช่วยไปเฉยๆใช่ไหมเขาจะไม่รู้ว่านี่ด่วนไม่ด่วนอาจจะรวมๆกับเคสทรีตเมนต์อื่นๆแต่ถ้าอันไหนแบบ เราคิดว่าต้อง observe หรือว่ามีอะไรที่ต้องอาจจะไม่ถึงขั้น ER สมมุติว่าแบบเหลืองๆส้มๆอะไรประมาณเนี้ยเราคิดว่าต้องส่งแพทย์ต่อก็คืออาจจะต้องเดินไปสื่อสารเขาหน่อยเฮ้ยเคสนี้แบบถ้าหมอเวรถัดไปรีบมาเราขอให้ดู vital sign ก่อนขอให้ lab ด่วนก่อนอะไรอาจจะแบบเน้นย้ำเข้าไปนิดหนึ่งเผื่อเขามีเคสทรีตเมนต์รอเจาะ lab เจาะอะไรหรือให้ IV ฉีดยาอยู่อีกหลายเคสบอกว่าเฮ้ยขออันนี้เป็นแบบเหมือนขอเป็น priority แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแบบด่วนหน่อยแต่ยังแบบ stable ถ้าแบบสบายใจคือก่อนเราลงไปแบบขอ repeat vital sign อีกสักทีหนึ่งว่ามันยังโอเคเพราะถ้ามันไม่โอเคแล้วอะจะได้ส่ง ER ก่อนเลยแต่ถ้าคิดว่าโอเค ก็อาจจะรอ lab ได้แต่ขอคิวแรกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นวิธีที่พี่ก็ใช้บอกคุณพยาบาลว่าถ้าเคสไหนมันดูแบบเออขอก่อนนะคะเคสนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบดูไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ยัง stable อยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเป็นแบบเวลาแบบเที่ยงมันแทบไม่มีใครอยู่เลยจริงๆแล้วมันจะชอบมีอะไรตลอดเลยอะค่ะเกือบทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์เป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมๆใช่เหมือนเราไปต้องไปบอกเขาก่อนว่าของผมด่วนพี่หยุด อา ใช่ ก็คือตอนนั้นวันนั้นๆที่อาทิตย์ล่าสุดที่แบบแซด
เหลือแบบประมาณแค่แบบ60 กว่า ฮะ อย่างเงี้ย แล้ ค่ะ วใส่ฮิวที่ เรา วัดดีปะ เราแบบหมายถึงว่าคนที่มาเรียกคือแม่บ้านนะคะ หนูกำลังเดินโอ้เขาบอกว่าแบบเหมือนอ้วกเป็นเลือดอยู่แถวนั้น ก็ถือว่า เอ ช่วย อ ก็ถือว่าช่วยกันหลายสเต็ป แต่ว่า ที่ พี่ไม่ ผ่าน แต่ว่า พี่ เรา โฮมแมนแล้วพี่ ผ่าน ไปส่งยาเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรตอนนั้นไม่มีพยาบาลเลยสุดท้ายเป็นพี่พีเอ็นมาช่วยเหมือนต้องแบบเขาจะไปเรียกพี่พยาบาลพี่ว่าวิ่งเลยดีกว่า ไปเถอะ ฮะมันมีแค่3 คนเองอะค่ะ เดี๋ยว พยาบาลมี เข้า 3 คน ที่ประชุมค่ะ มีพยาบาลอยู่แค่แบบน้อยหนูว่าพี่เขาก็เต็มที่ระดับหนึ่ง voice มาค่ะ voice มา แต่พี่ก็วันนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันจะเปิดเส้นอะไรพยาบาลยังไม่มีเลย ก็มีแค่พี่ผู้ช่วยอะค่ะ กับแม่บ้านก็เลยบอกว่าไปเราไปส่งกันแล้วก็โฮมแมดไปกันเถอะ แต่ว่า วิ่ง ตอนที่เจอเราถ้ารู้สึกว่าเขาทรีตเมนต์ได้ช้า เปิดเส้นช้าทำอะไรช้า พี่ก็คือ ไป ว่า ER ไป ดีกว่า ER เลย มันเร็วกว่า รู้สึกว่าตอนนี้พยาบาลยังไม่มีผลเปิดเส้นมันต้องเป็นพยาบาล PN ไม่ได้อะไรอย่างน้อยก็โฮมแมน ใช่ แล้วก็แบบวิ่งเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ทำอะไร วิ คือเซตติ้งตรงนั้นมันค่อนข้างทำได้ช้ามากเอาจริงๆแล้วบางทีแบบพอสมมติคนไข้ BP ดรอปแล้วว่ามันยิ่งหาเส้นอาจจะยิ่งยากไปอีก แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้คล่องต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรดี ชั่วโมงบินในการที่ต้องเปิดเส้นตลอดเวลาเขาไม่เท่ากับ ER ที่แบบเข็นเข้ามาปุ๊บ ใช่ เข้าห้องแดงทุกคนเปิดเส้นอย่างเงี้ยมันจะแบบแต่ของเรามันจะแบบว่าก็คือเจาะเลือดธรรมดาอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น ถ้ามองว่าเร็วไม่เท่านี่คือรีบไปเลยอาจจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ช่วงนี้เจอซูอิทบ่อย ไม่รู้ว่า หมู แบบ กระทะ เผื่อแบบถ้าเกิดฮีโมคัลเจอร์มันจะขึ้นเร็วอยู่อ่ะ หมายถึงว่า ถ้าเกิดทวนเบอร์ไปให้สักหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีแบบฮีโมคัลเจอร์ขึ้นแล้วเขาจะหมายถึงว่าเขาจะ alert แพทย์อะบอกให้เขาจะ alert แพทย์ ทุกคนน่าจะมีประสบการณ์ alert ใช่ไหมน้องไอ พี่ของน้องไอล่าสุด NF ของหนูว่า ตาม ซู คน อิท ไข้มาโรงพยาบาล ต้องโทรตามมาเอง เหมือนเขาจะ alert คนส่งอะค่ะ เดี๋ยวนี้มันเป็นโปรโตคอลมัน แต่อันนั้น เขาก็จะ อัน งงเคสไหนวะ เคสไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าแบบขอทวนเบอร์อะไรไว้เผื่อ เพราะว่าเขาจะได้อย่างน้อยโทรตามมาแอดมิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเบอร์โทรไม่ติดก็คือจบ เพราะบางคนเราก็ไม่ได้ตัดสินใจแบบเซฟไตโอดีเราก็อาจจะให้แอนตี้แบบแอนติบอติกเอมพาริคอลอะไรไปก่อน เหมือนโปรโตคอลเรื่องแบบเพิ่ม patient safety อ่ะคือมันจะมีปัญหาแบบ ช่วงนี้เจอบ่อยอะค่ะอาจารย์เจอบ่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเจอบ่อย แต่ว่าก็เจอบ่อยจริงๆค่ะ ก็โทรตามมาอะไรเงี้ย เพราะว่าซูอิทสุดท้ายก็เป็นซูอิทจริงๆ ตอนแรกมันก็ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นซูอิทอะค่ะ แต่ฮีโมก็ขึ้นนะ แล้วก็มาด้วยแบบไข้ปวดหัวอะไรเงี้ย มีประวัติกินบางคนก็ไม่ได้หมูดิบชัดๆ อาจจะเป็นแบบหมูกระทะไม่ได้เปลี่ยนตะเกียบอะไรเงี้ย ความเสี่ยงสู ใช่ ง ได้ค่ะ ลองดู เพราะว่าบางทีก็เผื่อแบบขอเบอร์ไว้เผื่อแบบห้องแลบจะได้alertอย่างน้อยเราพอตามกลับมาได้มันก็มีอะไรก็แก้ทัน ถ้าเบอร์หมายถึงขอเบอร์ เขา ค จะ น ช ไข้ อบ เหรอ แบบเบอร์ไม่ตรงกับที่ใน เบอร์ไม่ EMR ตรง อาจจะรีพีทเบอร์ไว้อีกสักรอบนึงขอไว้สัก1 เบอร์บอกว่าแบบถ้าเกิดเหมือนหมอถ้าเกิดใครส่งฮีโมคัลเจอร์แบบหมอจะฮีโมคัลเจอร์ไว้นะคะ ถ้าเกิดแบบสมมติว่าถ้าผลมีผิดปกติอาจจะมีเบอร์โรงพยาบาลประมาณนี้โทรไปอะไรเงี้ยรบกวนรับโทรศัพท์ด้วยบางทีเขาก็จะกลัว call center พอดีเจอบ่อยก็เลยแนะนำ โด แต่ น ว่า เลย พี่ก็ ไปเลย ไม่ค่อยเยอะหรอกอาจารย์แต่ว่า ตัว call center นี่ ก เลื ลั อ ว ก เขา ติด กลัว call center จริงๆ วันนั้นเขากลัวไหมคะน้องไอหรือเขารับ เขาก็รับ แล้วเขาตัดไปรอบนึง อ๋อโอเคค่ะ ได้ แต่วันนั้นดีแล้วที่ตาม ขึ้น มา สูตร38 NF กลัว เร็ว call center อีกเหรอ 6 ชั่วโมง NF อะค่ะอาจารย์ แต่ NF มันเร็วมากค่ะ ตอนแรกไม่ NF คือเป็น NF เขาไม่มา
อ๋อได้ครับอาจารย์ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็น้องเรสซิเดนต์น้องวินโดเนาะที่นำเสนอวันนี้นะ ครั ก็ บ วันนี้พี่ขอปิดการประชุมเลยแล้วกัน ครับ ครับ ขอบคุณครับ